o le Molimau, le Malo tuto tasi o Samoa ma ona tangata uma. Ta ofi o lea ua maea ona sausau le fuesina. Awa le Molimau ola a le kalesia. Tai au ia nai whaleu mautuangiangi. Tai au nai malai ola mana whanga, tai au nai matangiu whea ngai maleata. Awa le atua malona finangalu. Manatu la ia o Laaulialemalietoa suaia fue sina o tua oita oto o le so. Awa o le lava ua ta oto au se alo. Pa ia whaaletala lelei, awa le su o lausunga i le taitai o le Sauniga. Lau Afioga i le pelestene sili o le kalesia metotisi i Samoa. Fio foi lau Afioga i le pelestene sili o le auso, maona i tūtaulangi e fia. Fio foi lau Afioga i le autostusi o le kalesia, Afioga i lisea, ma le mamalu maualunga whawhenga inga taulangi o le tatu e kalesia. O le foi ua maluta we le paia maualunga o le atua i so se fata fai taulanga. O tau wharatua, hai nane Letiu vai o tama malolo manu malo tato mafuta le nei aso. Mātou whapai atu foi le paia o le tausiali awa le paia maualunga ma inga ngalua. Ua pōle nu ma ua mafuli le la ma le masina. O ngase toto le masina ua tape papa ma ua mafuli foi le la. Mātou whātulou awa maota ma malaifono e fia. O lea ua tātou maota tau ave i sinave ma uru matua tua nei. Ai mātou whapai pēa i le nganga whāloalo awa le paia i mutia te le. Lalovi utu whalalafa ma la whalava. Ana papa whaleulu ma vai whalesa. Mātou whātulau fōia wā le paia o le tausialii mo na ngafa. O wā matia ma matia i tu au. Fio ai e alo lii i awa ai ma le tu o le aingi. Whātulau fōi ma le whilungia, ma le tele. Fio ai le sao ia Polāta'Ivao le paia la valea. O wā inga sa Laaulialemalietoa ma le mamalu le whātolu. Tauia ina mātou oto le lau awa mumua. Wa le fio lau Afioga le tui atua wha nofo nofo. Tau tō whae tafua o le matua. Liu mai le ifi ma tau tolo mai tua. Liu mai le nofo apule. Ma liu mai e na sii o e la tau le nu. Tau wanga e sese ma le lau tina lau le lei. Ia te oe sale o mua. Ia mai foi le tamainga, lau Afioga ma taafa. Ia mai le matua ia tauiliili, alo tutusa ma taafa. Ia mai tamapa. Ala la tai le awaluma fonti. Ma le paia ma awalunga o Letiu Malo. Ia mai foi whaliwila ma lau sao tāteo. Ia mai le whaasina ia le sā ma le sā. Fio mai a inga oso mseu pule. A upu ya whale atua. Le atitoa whainga. O paia iau tau taulangi e fia wa tau ngafa malo. Tau te malua ia Samoa wa tau ngafa tau le atua. Ngafa tau tupu, ngafa tau tamali, ma ngafa whale polu. La tau to atu
i le atua wae, e le umma, e le lilo, e le lanu. Ai wau tūlai e whai masui o le tatou Malo. Le fio atu o lana fionga i le au mamalu o le Malo, le fionga i le tuia ana. Tui ma le li whano, wa le toa sula uvi le lua ma lana masiofu. Sui ala whana o le sui tofia ma whale tua ma masiofu. Fio le fionga i le fonga whetalai ma le pāle mene o Samoa. Fio fionga sui pāle mia ma minista al kapeneta. Fio foi le fionga le whamsin sili ma le tūlau le whamsinonga. Ai nane matanga luenga uma ang whalapo patonga le Malo. Tangata whainga luenga uma se ia o ia Samoa atoa. Ai ala valea wainga ma lato tamatama ma lato wainga. Le usonga atu mua mapule i tuau ma latawa. Ai ngai le tai ma le vaa o fonti. Le Molimau ola le nei i le tautua ma le awauna. A le tofa ia Honorable Letiu Polāta'Ivao Tamatoa. E uru fale le tofa ia Letiu le pale mene. Fatoa tolu sifuru ma le iwa o na tausanga. I lana uruai paia inga mai le tasi iwa fitu ono, se ia paia le tasi iwa fitu iwa, o le pale mene lo na ono lea o le tātou pale mene. Taimi lea, i whainga whaavaya le pale mene, mai lona whaavaya mautu, mai le tasi iwa ono lua, e ta i tolu tausanga o le nofo inga. Ai le ai ni vaenga whau whai. O ai lava e whiriwhiria mai whiriwhiringa Samoa. O nau mai lo lea whātū le Malo. Whiriwhiri le whonga whetalai. Whiriwhiri le sui whonga whetalai. Whiriwhiri le pāre mia mrana kapeneta. O na whangai o i lo lea o le tātou Malo. Mai le nāpa e inga tasi iwa fitu ono le tasi iwa fitu iwa. Tofi ai alo ia le fionga i le au mamalu le Malo. Le sunga le Laaulialemalietoa tanu mawhili le rua e vea lava mahao le Malo. O whonga whetalai le vai tau o le fionga ia Honorable Leuatea le urua i rii tu awale. Fionga le sui whonga whetalai o le fionga ia tui maseve whasalafa. Ai whiriwhiri ai le pāle mia, o le nofo inga lona ono le nei o le pāle mene. E whiongo ia Honorable Tupolaifi. Minista tupe le nofo inga, Honorable Vavasa Manaya Filippo. Minista Sota inga, Honorable Tawhaeono Tile. Minista o ngā luenga matinae, Honorable Asi e Kenny. Minista Leipa Mawhamasinonga, Honorable Urualo Whainga Talawaiwao Niko. Minista Whanua Fuanga Whanua, e fionga ia Honorable Manoto Ngamau. Minista o aonga, Honorable Lilo Maiava Niko. Minista o whātoanga, Honorable Fuimono Mimiu. Ma le minista o ngā luenga, Honorable Letiu Tamatoa. Taimi lea, e nā o le toa valu minista o le kapeneta. I le urua inofo inga le na urufale ai, le fionga ia Letiu Tamatoa e le pāle mene. Tō fia alo ia ilo ia e vea ma minista o le kapeneta. Mai le tasiva fitu ono e tau le tasiva fitu iwa. Te toi whiriwhiria elo nei tu maloa le ipata i tu pai lalo. I le pai a inga lona fitu. Mai le tasiva fitu iwa e tau le tasiva valulua.
O vea pele fionga sunga le malietoa tanu mawhiri le lua. E vea mao mamalu o le tatou malo. O vea le fionga ia honorable tu whare to ese. E vea mafafonga whetalai o le maota. Vea le fionga ia e au tau le po'o. E vea masui fafonga whetalai. E toi whiriwhiria fo'i. Le fionga ia tupuola efi. E vea mapale mia o Samoa. Ma le tasiva fituiva. Le ia o le tasiva varulua. Minister tupe le vaitau. Honorable Vavasa ma Naia Filippo. Minister le ele mfunga whanua. Honorable le Sate le Lapi. Minister Fatoanga. Honorable Seumanu Aita Awa. Minister Palemai, Honorable Famuina Anapapa. Minister Aonga, Honorable Fuimono Mimio. Minister Ngaluenga, Honorable Sewa Muli Kureni. Minister Famasinonga Matangatifa Ngaluenga, Honorable Asi Eken. Mala Minister Ati Naio Letunu. Honorable Letiu Tamatoa. Lua paya inga soso. O tofia ia e vea ma minister o kapeneta. Ile paya inga tasiva valu-valu, ile tasiva i vatasi. Na suia ai le whainga Malo. Ina watulai mai le whainga Malo whatuina. Pa enga whai. E iai le Human Rights Protection Party po le vaenga whai puipuia ia te tau tangata. A e so otai atu loa Letiu Tamatoa i le Samoa National Development Party. Taimi lea, o vea pele fionga i le ama malu le Malo ia malietoa tanu mawhili mao le Malo. Vea le fionga, whonga whetalai lea taimi honorable ai au Penaia. Sui whafonga whetalai, fionga ia tuilangi wawai, e pali mia loa, le fionga ia honorable tofi lau eti al san. E tau ave i lava ona tiute whawhai pule, ma ia le ipata i tūpai lalo, le fionga ia Letiu Tamatoa. Tasiva i watasi e tau le tasiva i wono. Tau langa lea, tau sanga lea, na suia i whainga whaavai le Malo. Ina ua sui le taimi mai le tai tolu tausanga. E o i le 5 tausanga le nofoinga. Tu mau ai pēr le fionga i le amamalu le Malo. Fionga i amalietoa, sunga i amalietoa tanu mawhiri le lua. Fionga le fonga whetalai, honorable afamasanga fatu vaili. Sui fonga whetalai, honorable tole fofa fisi. Ma le pale mia o Samoa. Honorable tofi lau eti al sana. Ai whaawai. Tofi ina pēo ia o le sui o le itu e ngai le Malo. Pei on tofi mai ia e lona i tu Malo ali pata tu pailalo. A mai tau mai la le tātou mawhtanga le nei aso ma le mai tau o Samoa. E tolu ana nofo inga e tolu tausanga. Tasi lana nofo inga e 5 tausanga. A tu fatasi. Se furu fa tausanga o lana tautua i le pale mene o Samoa. Sa tautua i pale mia e tolu. Yonga ya tupola efi. Yonga ya vai kolone. Ma le fionga ya tofi lau eti al san. Sa tautua i fufonga whetalai e tofa. Fionga ia leota i tua wale, tō whai atu wharto ese, fionga ia e au Penaia mina, ma le fionga ia a whamasanga whatu waili. Se fulu wha tausanga, o le ana uaunanga i le pāne menu. Leo sa noa, le sunga le whailau tusi,
E nisi o Molimau ola ilo na tūlai mai au a vea ia na minista o ngā luenga. Taimi o leo uti o le whaasoa o le tātou tamau ainga. E lei matua le lei le tātou whainga Malo. E na matua ali ali. E ola ati nā e ma le ola fina finau. O le tofaya le tiu, i le tau aveina o na tiute. I nofo inga e lua so le tau aveina o na tiute wha minista. Ke tasi o pine wha mau o te fia wha mawina. O ia le nei na nā mataina le wafu wha vau Malo. Lo iei nei sa toa le pata. Ai tasi le nā pine wha mau o lana ngā ioi, ngā lue. Le toi wha luaina le saunoanga na saunoa iai. Sunga le whailau tusi o le kālesia. Au aua pine mai loa hana ngā luenga. I wha mau ngā tala tustusia le pālemeni. Lo wha mau mai tala wha solo pito lana launga wha tau pou le mota. O se tangata ele fo'i pe a whai se whaupunga po se whamatalanga po se tau tinonga i le atunu. Tuli mata ngau ina ia taunu. O se tangata fo'i e tino i titi. A o le leo ese le leo tele i tonu al pānemeni. Se tangata fo'i e le fo'i pe a whai e whai whinaunga. I le nā vai tau le malaulau o le tōwha sa ili, tōwha wha ali ma le tōwha wha tamali, tōwha wha leo polu ma le wha aloalo. Sa tausi ai le maota whono Samoa. Tangata tausi e kālesia, peo na saunoa le sunga le autostusi. O se tangata tautua Malo le lei. O se tangata foi, whai nuu le lei, ma tautua le lei lona i tu Malo. Le alalea, e lei titi lona teimi, se fulu ma le whātau sanga o lana tautua mo le atunu. I teimi nao le malau o le whātau whala inga le pālemene. Sa whapea ai le tala, tofi lau i atu pua. Na o e ale na e Leuatea o ngai whafo ele umalaua o ngā waifeo. Ai wha meile tua e atu pua i lungo. Na o e vona na e sua i malu e tere iau. O whātau whala inga whātamali, ma whawhale o polu sa tausi ele mota i aso a uma. E lea i ase me toi ngā se ai. Peto e vava o ai me leo o tō sila i ai, teimi nei. Ana tua leisi tausanga no mai ele malanga, pāpitoa Amerika Samoa umalava, fio mai ele presidente o senate, fio mai ele whonga vetelai, fio mai ai le kovana sili ma le lutena kovana. E la tau te asia le maota o le parlemene. O le lava e whai Fetalia inga tu pua matofila. A le lava e oso atuale tiu. Tu lo lunga ma Polāta'Ivao Fosi fa pe atu vai. Awal fa lava se si mato ina tuto ina oso i laupanga. O lo lima le nei. E lei palpala lo papa tua talu no tonu il motel nei mal pale mene mal mai ale tunu. E lei va ia le tiu fa mai mal tala le tiu. Polāta'Ivao o ne ngalo yawe. Wau sau tu mal pakeke vai e fui ai o tivoli. Ina wai la ver tamatau al tama Australia. E mai lo tala Polāta'Ivao. Fa tal tari o pe tal malolonga. Tu manga ia. No mai fa fo le ava pe ia le se men tu wa fa mai le tala le tiu. Se na le tele o tala o te lofa ia ti oi. Leu fa tino le tai le nei. Ina watu Malo le fale tua mo le tiu. Wa feu le tiu e to e sua sesionama. To e sua i fafo, to e sua i a Samoa, to e le taula na vai. Ai au suru atu ai malaitele. Si atura na fale tau tu, ila fa fine o Polāta'Ivao. Le na tau sia le ni lona vai o mai le so.
Amen. Tu manga ia. Ele mawhai na ngalo, aisea, e pei lava upu masani. Samoa, hole ainga. Tātou te whesira whai uro ngafa, mai uro ngafa, ma matawai, ma muri vai whatai ia. Upu whai o Malo, male porokiki, e umatai ao. Ao tātou whesanga inga whale ainga, tāo te oa le tunga mau whai, e eil tai ao nei. Pa iae o le ainga, la uwheonga le tausi ali mea whiwhi mai, whawhetai lau tausi na umi le tausanga le to ina, valus furma le iwa o na tausanga. A ma lor tausi, ya o tau fol whanau, a muia o tau, fia lava u whao popo atu, leisi toa le tato ainga sa Polāta'Ivao, lana matafa i oilo lea le whaikako whamsingongo. Uio lea, ua amia le atua lana uaunu. Ma le talitonunga sa ulu matafo lau, ta ui ma fifi, lana tautua o ele ngata i le kālesia. Ia e meise fo i le tato whainga Malo. Ka ta ila ia ma se leo. O nei e whauaita e au i tupulanga la lava o Samoa. Tātou te matai tū ma tepa i le to'o. I le tautua a le tiu le tātou Malo. Whai ma whaata, whai ma whaataita inga. O le tangata na te wha atoa mea pea le atoa. O le tangata e ofolo na ola e tautua le kālesia. Tautua le Malo, ma tautua le tunu. Tālo sia ia. O se toa le so tu la inisi toa se tele lo toa inga. O a upu whai o Malo. Whainga wha vai al tātou Malo le tai au le nei. O le wha alo whai u le nei le tātou Malo. E uwhi lo na sa i le tanga vai o le Malo Samoa. E o mai ari ma malu o le Malo e whata lo na sa. Malango mau. Ma le mea alofa whatau wā, e lua sfuru afe so soani mo le pēu wā mawai. E le lilo, e le lana. A e tau lava o se meilo ngai, le tau tua toto, tau tua mata palapala, ma le tau tua Malo. A le fionga, le tau whaia Letiu Polāta'Ivao Tamatoa. A maise le ainga, a maise paolo mangafa, fa maise le tau siali ima le whanau. A mai se foi le kālesia. A mai se Samoa atoa. A inga mai la tau whatasi pe le whatasi le nei aso. O le tatalo. Ia manuia le whainga malanga. A le tamā pele, uso pele, tuangane pele. Ma le toa lua pele. Le fionga ia honorable, Letiu Polāta'Ivao Tamatoa. Aluia ina manuia lau malanga. Tātou whatasi se aso, soi fua mai manuia.